Uyu munsi nkuko mwabibonye ku buhinga ngurukana bumenyi dufise ikiganiro gishimikiye kuvuga mu Congereza ngo mentorship and entrepreneurship. Umwigisha araza kuronka umwanya wo kubisigura neza, ariko nibaza ko ari icigwa kiza kudufasha kumenya neza ni gute twotunganya imigambi yacu kugira dushike ku iterambere rimurama, ariko ni gute dushobora kuronka umuntu ashobora kudufasha canke dushobora kwigirako kugira ngo imigambi canke ivyumviro vyacu bije mu ngiro. Dutanga kanya kuri mwebwe mwaje kurikirana izi nyigisho kugira ngo mubaze ibibazo. Hanyuma turafise n'aba journaliste bari hano nabo nyene turaza kubakanya kugira ngo babaze ibibazo. Hanyuma mwejeje kubaza ibibazo natwe turaza kuronka kanya tubaze ibibazo abakurikiranye inyigisho. Hanyuma mu kurangiza turaza gusaba umuntu wese agire icavuze kugira ngo turonke intererano yotuma ngo kugira ngo ibikorwa byacu bikorwe neza ubutaha kugira ngo habe impinduka namwe ibyo mushaka bize bikogwe. Hanyuma mu nyuma tuza guheza dushimira abadufashije ibikorwa kugira ngo bibeho. Rero uyu munsi turi kumwe ni televiziyo zibiri zikorera ku buhinga ngurukana bumenyi. Hariho televiziyo The Real Show TV kabiri hano nayo turayikengurukiye cyane. Hanyuma kandi turafise Peace International TV nayo iri hano kugira ngo idufashe mu byo masanamu, ariko kandi turi hano kubwo ubuserukizi bwa leta zunze ubumwe za Amerika niyo yatwemereye ko dukorera hano muri kino kibanza. Hanyuma jewe ubwanje sindi jenyene, turi hano dukorana n'uwitwa Elvin nagomba haguruke abaramutse. Uyu niwe aza kudufasha no gutororokana ibibazo tuza gufasha tuza kubaza mwebwe mwakurikiranye izi nyigisho. Rero tudatevye reka tuvuge mu majambo make mwigisha wacu canke umworosha nyigisha tuza tufise uyu munsi ninde, yamaziki, akora iki, agiye kutubwira iki. Rero dufise umwigisha w'uno munsi yitwa umwungere Acher NIYONIZIGIYE. Ni umuhinga kandi ni umwigisha w'uburongozi bwiza. Acher yaratunganije ivyigwa vyinshi by'uburongozi bwiza akabisangiza abantu abicishije ku mbuga hwaniro. NIYONIZIGIYE yatanguje kandi akaba arongoye ishirahamwe Greenland Alliance, ishirahamwe ritaharanira inyungu z'amafaranga non profit, rikorera cyane mu vy'iterambere ry'uburongozi bwiza mu gwaruka. Yaronkeje urupapuro rumwemeza nk'umumenyereza n'umwigisha mu by'intwaro n'uburongozi bwiza. Akaba yaronkejwe na International Leadership Foundation rituruka muri leta zunze ubumwe za Amerika. Akoresheje ubwo bumenyi nyene yaragize amahugura ku nzego z'ibihugu nk'u Burundi n'igihugu ca Malawi. Acher kandi akaba ari umwe mu bigisha mu ruganda GLS Global Leadership Summit rituruka muri leta zunze ubumwe za Amerika hariya muri Chicago. Akaba kandi afasha muri Great Lakes Peace Building rikorera mu Burundi, muri Congo no mu Rwanda. Acher yanditse ibitabo 5. Acher rero nimumfashe tumukomere mashi mu kumwakira. Karibu cyane. No kunkomera mashi. Ego biratera intege. Hanyuma ntaravuga ikintu na kimwe, sinzi ko ari amatara y'imbere bishoboka ko twayakuramwo kugira ngo abinyuma boroherwe kubona hamwe byo babishoboka. Bica bisa neza kurusha gutyo mu kuraba ntidukoresha ingufu nyinshi ngo turuhisha amaso. Murabize ko tuyakeneye imyaka yose tusigaje kubaho. Abataragwara amaso mu yabungabungi. Kimwe muri ivyo no kuyarinda kuraba ibintu bisaba ingufu nyinshi. Murakoze. Rero nashaka ndabashimire kuri aka karyo ndonse ko kuganira namwe kuri kino cigwa gikomeye. Ndashimiye abantumiye. Mwagize neza mu mpaya akaryo ko kugira ico mfasha ico nterera mu buzima bw'ugwaruka bw'iki gihugu. Abo mwakoranye abantu bose bagize uruhara kugira ngo bikunde. Hanyuma rero sinza kuja muri birebire, mwumvise ko bamaze gutanga umwidondoro wanje. Nagira ngire ko mvuga kuri rino jambo
nagerageje kubishira mu kirundi, ndavyita igwizatunga, entrepreneuriat, hanyuma mentorship nacise uburezi, kuko nta jambo rindi dufise mu kirundi ryegereye cyane ico mentorship bisigura kurushira ijambo. Ariko birashobora gushika hakabaho ubudasa buto buto, ubwo ngira ngo twobwihanganira, kumbure igihe abo muri Academy y'Urundi bazoduha amajambo yandi tuzoshobora kuza turahinyanyuriramwe. Pere kuri aya majambo yavuzwe n'uyu muhinga, abakurikirana ivyigwizatunga bose bazi, yavuze ngo abantu bose barashobora kubona ingorane, barashobora kubona intambamyi, ariko umuntu ashobora kubona ivyiza biri muri iyo ntambamyi canke inyungu ziri muri iyo ntambamyi, uwo aba ari umugwizatunga. Ncengira ko ntanga akarorero. Kuva kera imvura yamyigwa, kandi hariho igihe imvura yagwa atamitaka ihari. Imvura iguye abantu baragenda kugama kugira ngo ntibatote. Ariko hariho umunsi umwe haje umuntu aravye ingene abantu bahagarika ibikorwa, bahagarika ivyo bariko barakora kubera imvura, ayibonamwo inyungu. Aravuga ati uwokora ikintu gituma umuntu aguma abandanya ibikorwa imvura iri kwiragwa, vyozana ivyiza mu bantu. Umutaka uravutse. Umutaka ntiwaje kubera ibihe vyoroshe biryoshe, umutaka wiyumviriwe kubera intambamye mu buzima bwa misi yose yitwa imvura. Kandi uyo muntu yaratunze. Ni nk'umuntu yatwemeje gufunguza ibiyiko tukareka gukoresha amaboko, kuko twese dufungura twaciye tuba abaguzi b'ibikorwa vyiwe. Nimba uri kurya ibintu bishushe muraze ngene biturira, mugabo ushize ku kiyiko ufu mubirindira ukabura bihuha, bitareko biraguturira ku kuboko. Umuntu ashobora kubona intambamyi akayibonamwo ivyiza, uwo n'umugwizatunga. Nuko iyo uravye insiguro ibitabo za Kazinduzi n'ibindi bitanga kwijambo kugwizatunga canke umugwizatunga, uza gusanga bivuga ku muntu afise umutima wo kubahuka, gukora ikintu kitari kimenyerewe. Rimwe na rimwe abantu bamutwenga, abandi bamubwira ko yasaze, bamubwira ko bidashoboka, ariko agakora ikintu kizana ibikorwa vy'ubudandaji kandi akagikomeza, akagiteza imbere, kigakura. Uwo niwe bita umugwizatunga. N'umuntu atanguza ikintu kitari kihari. Aho niho hahagaze iri jambo ryo kubahuka. Hanyuma ico kintu atanguje kikagwiza ubutunzi mu bantu, ntikigwiza ubutunzi kuri we gusa, kigwiza ubutunzi mu bantu, gituma abantu baronka akazi, bakaronka agahembo, gituma igihugu kironka amakori n'amatagisi, kigatuma nawe nyene aronka inyungu. Nukuvuga ko umugwizatunga n'umuntu akora ibikorwa bizana inyungu zirengeye iziwe, ibikorwa bizana ubutunzi mu bantu muri rusangi. Wiyumvire nk'umuntu yiyumviye kirya kinyobwa Coca-Cola ubwa mbere kitarabaho, ucuraba ukuntu kirya kinyobwa kw'isi yose uyu munsi. Wiyumvire amashirahamwe agikora, abagira marketing, abakidandaza, uko bangana kw'isi. Uwo muntu yarapfuye ntakiriho, ariko ico yazanye cazaniye ubutunzi abantu benshi, ibihugu vyinshi. Ahantu hagaze kubahuka niho hatuma abantu benshi babitinya. Ibi bintu ntibishoboka, nta wundi arabikora, mu muryango iwacu twaragowe, nta numwe aragira ibintu bifadika. Murabiza amajambo abantu bakunda kuvuga. Umugwizatunga n'umuntu yiyumvira nka Mandela, n'umuntu avuga ngo bama bavuga ngo ntibishoboka, kugeza umunsi yabonetse ubikora. Nimba ibi bintu bitari bwashoboke, no kubera ubikora atari bwaboneke. Ubu rero yabonetse, nawe ninde? Jewe. N'umuntu yemera ko ari uwo bari barindiriye, ko ivyo kurindira kw'ivyo bishoboka birangirira kuri we. Iki ni ikintu gikomeye kidafiswe na benshi, cane cane mu mico nk'iyi y'iwacu, aho usanga abantu bamenyereye gukogwa ibimenyerewe.
kugira ngo umugwizatunga akore ibikorwa ngwizatunga arafise ahantu ahera, kandi aho bihera ni mu bintu bidafadika, ni mu ciyumviro ciza cerekeye ibintu bikenewe ariko bitahari ariko kandi bishoboka. Abantu bariko baridoga hari ikintu bakeneye kumbure ntibakizi, umugwizatunga n'umuntu abona ico kintu hamwe coboneka ivyo bintu abantu bakeneye boca babironka, imyidogo yoca ihera. N'umuntu akoresha ubwenge cyane, nico gituma atandukanye n'umudandaza. Umudandaza afise ibitumbura mugahura ushonje, nta bwenge buhanitse akeneye kugira ngo ubimugurire, upfa kuba ufise inzara gusa ukagira n'amafaranga yo kubigura. Ariko umugwizatunga n'umuntu yiyumvira ibirengeye ivyo abandi biyumvira, n'umuntu abona ivyiza mu ngorane, n'umuntu abona umutaka mu mvura, akabona ikiyiko imbere y'ivyo kurya bishushe. Mwumvire imbere yuko abantu batangura gufunguza ibiyiko, umuntu yaciyumviriye ubwa mbere wari umugwizatunga. Ico ciyumviro rero kizana inyishu, kuko kizana ibintu bikenewe ariko bitahari mugabo bishoboka. Gusa vyabuze umuntu ameze nka Mandela avuga ngo bamavuga ko bidashoboka kugeza umunsi bikozwe. Nico gituma uyu mupfasoni yavuze ati ni wakora ibikorwa ngwizatunga ntuzubikore kubw'inyungu zawe gusa, uzubikore mu ntumbero yo kuzana ihinduka mu bantu. Iciyumviro c'umugwizatunga ntikiba cerekeye we wenyene, kiba kiza cishura ibibazo abantu bafise mu buzima bwabo bwa misi yose. Ni wamenye ingorane abantu bafise, urashobora no kubabera umugwizatunga mwiza cyane. Ariko bigusaba gukoresha ubwenge ukiyumvira ico kintu bakeneye kugira ngo iyo ngorane habe, hanyuma ukagira intambuko yo kugikora. Iyo iciyumviro kimaze kuvuka harakenegwa ibindi bintu. Iciyumviro conyene ntigihagije, ni intango. Ariko murabizi iyo intango ihari ntihagire ikintu wongerako, iguma ari intango nyene. Nico gituma umugwizatunga amaze kuba afise igicapo c'ikintu ashaka gukora, biramusaba kurondera uburyo, capital. Kenshi aha niho abantu bakunda kugirira ingorane, ariko igituma capital bingorane cyane ni kubera n'iciyumviro kiba kinyoganyoga. Iyo bakubajije bati none ko wumva ufise umugambi ushaka ko tugufasha, umugambi ufise n'uwe, ugaca utangura kudendekanya ibintu, nashaka ndabe ko no kwisumamwo, nanje mfufahaze, nanje ngerageze ibintu byo gupfundikanya amapfundo, aho nta ciyumviro kizima kirimo. Nico gituma amafaranga guhunga. Ibi bintu vya kapitale biramotegwa n'iciyumviro kizima. Iyo ushoboye kugisigura neza bakabona ko gifise ishingiro muri wewe, ufise amafaranga akabona ko hari inyishu ku bibazo abantu bafise, ntibigorana cyane nk'iyo uri kuravuga ibintu vy'ikidavagi adatora neza ico ushaka. Ngumva ngo nanje ngira ibintu vya entrepreneuria, aho nta kintu na kimwe uvuze, n'umuyaga utumutse urarengana. Amafaranga arakenegwa, hagakenegwa n'ibikoresho, hanyuma ibikoresho bibonetse hakabona ibikorwa. Ariko rero hariho ibikorwa bishoboka ata buryo buhari, ata kapitali ihari, ata n'ibikoresho bihari. Ikizokwereka umugwizatunga w'ukuri ivyo bishoboka ata buryo buhari arabikora. Ikizokwereka ubutariwe ariko arabesha, aguma yicaye ngo arindiriye amahera kugira ngo aronke ibikoresho adashoboye kuronka muri uwo mwanya. Utangurira huri ugakora ivyo ushoboye ukoresheje uburyo ufise. Ishirahamwe ryitwa Acher, nibaza ko mushobora kuba murizi, sesuri murarizi, litwara hirya no hino ku isi imizigo, ibintu bitandukanye abantu barungikiranira nka kujya kwa post. Rifise indege nini, iyo uri kuragenda ku bibuga vy'indege bikuru ku isi, usanga indege cargo zijya zitwara imizigo nini cyane ari zabo. Ariko abantu baritanguje abagabo batatu, baritanguye bafise imodoka ishaje yagendera ati vyuma hasi, bagenda baratwara nk'ubushaka ku ikintu mu bwiza, baca bagitora bakigutwarira mu gisagara kimwe. Batanguranye ibikoresho bafise, ntibatanguranye n'indege. Umugwizatunga mwiza atangurira hasi mu buryo bukafise, uburyo buhanitse bukaza buramukurikira mu nyuma. Ahashiremwo n'impanuro ntoya, si vyiza kwimenyereza guhera ku mafaranga imiliyoni 10 utaragera ibihumbi 50. Mwirinde amafaranga menshi utarashobora gukoresha makeya. Hariho indero
gestion y'amafaranga isaba kugira ngo ntuhavugire ingorane zikomeye cyane uzohere kuri makeya ubanze wimenyereze discipline umugwizatunga n'umuntu ashobora kwiyima ico yarashoboye kwiha kubera intumbero afise ukiri wa wundi abonye icupa ry'ikiyeri ubwenge buca budobangana agasubira kwibuka iyari amafaranga yayahejeje ukiri wa wundi umuntu wese bahuye mubiye ko afise urubanza aca asanga yatanze agasigara ribaza ingene ataha muhira utaragira iyo discipline yo gutandukanya ibikenewe n'ibishakwa les besoins needs and wants ukiri umuntu asesagura mu bintu byose muhuye ntuze wikwegera amafaranga y'abantu uzoba ugira utumbere ku musaga mu gasho nico gituma ari biza ko umuntu ahera hasi akabanza kiyubakamwo iyo ndero nziza yo gukoresha amafaranga neza ubona nawe ati ikirere gitandukanya izo ndoto ufise no kuzibamwo nibikorwa uko ukora niko cakirere kigabanuka abagwizatunga rero ntibahereza mu kurota barava mu ndoto bagaheza bagashira ko amaboko bagakora igikurikira no guhangana n'inzitizi murabizi mu buzima nta kintu kimwe cigera kibura intambamyi no mu bikorwa ngwizatunga hama hariho intambamyi umugwizatunga rero intambamyi ayibona nk'akaryo agerageza kurondera ikintu yokora kugira ngo iyo ntambamyi imuhindukire isoko y'inyungu hanyuma ivyo biramusaba kwiyumvira cyane mu buryo burengeye uko abantu basanzwe biyumvira biramusaba kuja kure akiyumvira ibintu birengeye ivyo abandi basanzwe biyumvira kandi agakora akagumiza ko ntahebe karorero gatoya mu myaka irenganye sinakera washaka twaragize icago citwa covid abantu barabonye yuko hirya no hino ku isi amareta ariko arategeka abantu kwambara ubufukamunwa hani wacu iyo ngingo yaratevye yagiye gufatwa yaratevye umunsi ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bwashikiriza iyo ngingo niwo munsi abadandaza baciye batangura gushona ubufukamunwa umugwizatunga w'ukuri yaba yabibonye kare akaba yabitsaga stock kandi bijya muri ibi bintu by'ubugwizatunga ubudasa buto mu buryo bw'umwanya bushobora gutuma umatunga wundi agahomba umudandaza yarasanganywe stock y'ubufukamunwa ujya munsi itegeko rishigwaho inyungu yaronse abahereye ujya munsi bazikora ntibashobora kumushikira n'umuntu rero abona defi abona intambamyi akayibona mwo ivyiza reka rero ncenja ku burezi nibwo candangiriza ko sindahateba canke mentorship umuntu wese ariko arakora ikintu c'ubuhinga yamakeneye umuntu amufata ukuboko umuntu amwereka umwongoma n'udahuma amuha impanuro amubwira ivyo kwirinda ivyo nariko ndavuga vy'indero y'abagwizatunga ubukeneye umuntu yabibayemwo akubarira ivyo kwirinda ibintu ukwiye gukora n'ivyo ukwiye kwirinda gukora uwo muntu akwiye kuba ari umuntu akwemera no kuvuga kikwantwa akubona mu bushobozi bwo gukora ikintu iyo uronse umuntu aguma guca intege bireke mwana bizokunanira nabandi vyarabananiye ucu usanga hagera igihe ayo majambo aguma kubwira akakugira kwingaruka ubukeneye umuntu agutera intege atari uko atakwereka intege nke canke ivyo ukwiye gukosora ariko abona ko hariho ububasha bwo gukora ivyo bintu bukurimo ca kabiri abo umuntu agushakira neza hariho abantu iyo bakubonyemwo impano baca bumva umenga bo gusubiza hasi kugira ngo baboneke bonyene bagumara abatunzi bonyene umuntu ashobora kukurera neza mu bikorwa by'ubugwizatunga n'umuntu yifuza ko nawe utera imbere iyo uteye imbere anezerwa ca gatatu n'umuntu wizigiye nico gituma ari byiza ko ayo umwironderera ntupfe ubutoye utora umuntu nawe waravye ko bijya bibiri vya mbere nibindi wumva ushaka mu muntu yo kubera karorero kandi akaba umuntu yabikoze hariho ubudasa hagati y'umumenta n'umucoach umumenta n'umuntu w'umuhinga muri ivyo bintu yabizobereyemwo afise uburambe bwinshi cyane ariko umucoach n'umuntu aguha ivyiyumviro bigufasha ariko atagufasha ukuboko ngo akubwire ngo kora uku umumenta hari igihe akubwira ati ibi ntibikorwa kora uku kubera iki aba yarabibonye aba yarabiciyemwo nuko kuri uwo murezi nyene rero hariho ibintu ngarutse ku mugwizatunga candangiriza hanyene hariho ibintu indwi vyo kwitwararika ushaka kuba umugwizatunga mwiza itwararike kuba umuntu afise passion afise umwitwarariko muri we ntikibi ikintu c'icomekerano kibi ikintu kikurimwo ukora ikintu wiyumvamwo nimba uri gikere
korera muri monde y'ibikere nyene, ukaba uri ifi korera mu mazi, ntuze kugira ibintu vyo ku musozi kandi utari inkende canke ingwe, sinzi igikoko gikorera hejuru. Ica kabiri, umuntu yubahuka kwemera guhangana n'amariske, ntiwamukora ibintu vyoroshe gusa. Hari igihe usanga inyungu z'ukuri ziri muri birya abandi batinya. Umuntu yubahuka, iyo bikunaniye ntiwiyahure, icara wiga amakosa wakoze hanyuma ukosore. Ca gatatu, umuntu akoresha ivumbura bishasha, l'innovation. Reka gukora ibintu nkuko abandi bama babikora, iyumvire ubundi buryo bwo kubikora. Abatwa bamaze imyaka bariko barakora inkono, ibinjana. Ni gute umuntu yokoresha burya buhinga hakavangwa amatasa yo kunywesha icayi? Irya matiere bakoresha mu matasa ko mbona byose bisa n'inkono ivahe. No kuvuga rengera ibi bintu bimenyerewe, uyumvira ibitahari. Aha niho rero hahagaze ubushobozi bw'umugwizatunga, arashobora guhindura isi kubera ikintu azanye. Ibi bintu by'ubuhinga ngurukana bumenyi ntivyamyeho. Hari abantu bicaye barimvira ibintu bitari bihari. None rabo uyu munsi twese nivyo turimo. Ica kane, umuntu w'umwete, nta mugwizatunga w'umunebwe abaho. Kuko mu bugwizatunga hariho guhiganwa, hariho competition. Birasaba rero kuba umuntu w'umwete, agwiza ubumenyi n'ubuhinga, yama ariko ariga, yama ariko arasoma, yama ariko araganiriza n'abandi, ahiga ubumenyi aho buri. Udasoma, utaganira n'abandi, utarondera ubumenyi, utiga ubuhinga udafise, ibintu ntubijemwo. Hari umuntu yabaye wa mbere mu minsi heze mwihiganwa hani Bujumbura, ihiganwa ry'amagato, yabaye wa mbere ariko ntiyari asanzwe abikora. Nama ndamusanga ahantu muri restaurant iminsi yose mu gatondo, iyo ndahaciye we yamahaze iminsi yose, yaca gusenga ahantu agacaja muri restaurant arindiriye kuja ku kazi. Ndamubajije ingene vyagenze, acambwira ko we ntiyari yanateguye kuja mwihiganwa, yarungitse abana biwe bahora bateka amagato, ariko nawe yama araba ama video kuri YouTube iminsi yose ingene bakora amagato. Agiye yavyimviye kuja nko ku munota wa nyuma, ariko acaba wa mbere. Kubera iki? Iri shaka ryo kurondera ubumenyi n'ubuhinga. Ikindi n'umuntu yubaka ubucuti, afise ama competence sociale, azi kuganira n'abantu, azi kubaka réseau kugira ngo hamuviremwe bamuha impanuro, abamutera intege mbere n'abaguzi. Ca gatandatu, n'umuntu asoma ibihe, ibintu biriko bijahe, ejo hazoba hakenewe abandi bataranatangura kubikora. Ica nyuma, n'umuntu adaheba, afuma hindura mugabo ntaheba. Iyo umuntu acigwa intege n'akabeba gatarutse, utahakumbe bazitanguye kuza, aha byose birapfuye. Uhuye n'akayabo kirabura, ubu n'umukoshi nta kizovamo, reka ndabihebe. Abantu bameze gutyo nta ibintu navyo bashobora. Nuko reka rero ndabashimire kuntu mwankurikiranye, ngarukirize hano. Ndazi ko navuze ibintu byinshi nihuta, ngira ngo biraza kugaruka mu bibazo bivanye n'ico noba ntasiguye neza mu buryo burashe. Murakoze cyane, reka subiza ijambo. Ego, namwe nimwikomera amashi kuko mwibutse kumukomera amashi. Ego, reka dusabe batwakiriza amataro kugira ngo bifashe abari kwafata amasanamu. Hariho ico ntashizemo kare, ndumwigisha muri kaminuza, nigisha ivyigwa vy'uburongozi na gestion, itunganya bikorwa hamwe n'ivyigwa ndondoramana. Ikintu camfashije kubishikako, ngerageje kuvyegeranya kuko bivanye n'igisata usanga ari bitandukanye, ariko ikintu camfashije muri rusangi nuko namye ndi umuntu ashaka kumenya, afise ujya mutima wo kurondera gutahura ibintu, la curiosité, kuva kera nkiri mu mashuri yisumbuye. Ivyo rero vyatuma nama ndiko ndasoma ibitabo kandi nkagira umwete wo kurondera ibitabo. Hariho igihe abantu bavuga ngo nta bitabo bihari, sindonka ivyo nsoma, bijya sivyo, ibitabo birahari. Bivana naho wabirondereye, kandi kugira ngo birondere bivana n'ikigusunikira kubirondera. Naryo nagize umwete wo gusoma kuva kera kandi ndawugumamo igihe kirekire. Muri uko gusoma rero bija birandugiriza ubumenyi, hanyuma muri uko kundugiriza ubumenyi ngaca nsanga iyo ndiko ndasigura ibintu, iyo ndiko ndavuga ibintu, biriko biranyugururira imiryango ntarinzi. Jewe ndiko ndavuga uko ndavyumva, mugabo simenye ko ubwinshi bw'ivyo bintu nasomye buriko burigaragaza mu majambo niko ndavuga,
gutyo ngasanga imiryango iri kwiyugurura. Nivyo rero vyatumye nsanga nashitse kuri ivyo vyose ngerageje kuvyegeraniriza hamwe, uretse ko namanye umwitwarariko wo kugira ico mari igihugu, ngira cyane maze gushika muri kaminuza, noneho bica bindugiriza ya curiosity kwa kurondera gutahura no kumenya ibintu, kandi nkarondera ivyo mu bisata vyose. Hanyuma rero aho vyashitse ivyo nzi ngasanga barabikeneye, naho naciye nsanga naronse ivyo nkora. Yego, murakoze cyane. Tugarutse ku cigwa cuno munsi, mwavuze ubugwizatunga n'uburezi. Ikibazo ca mbere numva no babaza, mbe umuntu wese burya arashobora kuba umugwizatunga? Ibyo bigenda gute? mu bisanzwe umwe wese arafise ikintu ashoboye gukora mu buryo bw'ubugwizatunga, ariko turi ku ngero zitandukanye cyane ku buryo tubigiyemo twese hariho bamwe badashobora kugira ico bashitseko kuko inguvu bafise mu ubushobozi bubarimwo bafise ububa buri hasi, ariko baba bafise ubushobozi mu bindi. Jewe sinemera rero yuko abantu bose uko bakabaye babereyeho kuba abagwizatunga, kuko umugwizatunga iyo ateye imbere aca atangura gukenera abandi bantu batari abagwizatunga. Umugwizatunga biramugora gukora akazi kuko ubwenge bwiwe bwamaburi ko buriyumvira ibintu bitahari. Turakeneye abantu batiyumvira cyane ivyo, ahubwo biyumvira ingene batunganya ivyo bajejwe ku munsi. Urumva ko nuwo bireka bikaba gutyo twese tukaba abagwizatunga twoca duhomba twese, kuko hogera igihe tukabura abakozi, kuko umwe wese ariko yiruka mu vyiwe. Rero sinemera yuko twese twaba abagwizatunga. Ico nemera nuko umwe wese arafise ubushobozi bwo kumuba, kuri bamwe ni bwinshi ku bandi ni buke, ariko nabo bafise buke hariho ibintu bashoboye gukora abagwizatunga bakeneye. Tuguma rero dukeneraniye. Mu majambo make tuguma twese dukeneraniye cyane gose. Mbe burya tuvuze umugwizatunga, umuntu yokumva ko ari urya muntu afise amahera menshi? Ikibazo ciza cyane. Abantu barakunda kwitiranya kugira amahera no kuba umugwizatunga, ahubwo jewe novuga ko hariho n'abantu tubeshera ngo nabagwizatunga ariko atari bo. Jewe mpuye n'umuntu anzi tuzinanye afise ishirahamwe kanaka rikora ibintu kanaka, akambwira ko bakeneye marché y'ibintu, kubera turabagenzi ngaca ngenda ngasaba amafaranga nkagenda nkabirondera nkazana nkabibaha bagaca bampa amahera ngaca ntunga. Uko sukugwizatunga. Umugwizatunga n'umuntu avyimvira wenyene, akiyumvira ikintu gikenewe aho hantu hari muri iyo societe, akiyumvira ingene yogikora, akagikora kigahera hasi kikaduga, maze kikazana inyungu kuri we, agaha akazi abantu, kikagirira n'ikimazi igihugu. Umugwizatunga ikimuranga sa amafaranga menshi, kuko hariho n'abasuma bafise amafaranga menshi, hariho n'abadandaza urumogi bafise amafaranga menshi, hariho abantu bakora ibintu bitari ivyo bitemewe n'amategeko ariko bafise amafaranga menshi. Umugwizatunga ikimuranga n'ubu bushobozi bwo kubona igikenewe, agaheza agatanguza igikorwa kizana ama service canke ibintu bifadika, maze bikazana impinduka mu buzima bw'abantu, bigateza imbere n'igihugu. Urakoze cyane. Igihe mwariko muratanga icigwa canyu, mwatanze itandukaniro riri hagati y'umudandaza n'umugwizatunga. Be burya umudandaza arashobora kuba umugwizatunga? Umudandaza arashobora kuba umugwizatunga, ariko biramusaba guhindura umutima akoreramwo. Iyo iri jambo umudandaza turifashe mu buryo bwegeranye tutajyaguye cyane, n'umuntu akeneye amafaranga yawe, agaheza akarondera ikintu wowe ukeneye akakiguha, nawe ukamuha amafaranga mukaba muhejeje. Si umuntu yiyumvira ngo mbega iki kintu ndamuhaye kizanye ihindukira ihe mu buzima bwiwe. Ngira ngo twebwe turi hano turamaze kugura ikintu, umudandaza yakwemeje ko ari ikintu ciza cyane, ushitse muri ugasigara uricuza. Hariho abantu bakugurisha ko ivyamwa bakakubwira ko ari amavuka ya mbere aryoshe mu gihugu, mugabo ugasanga munsi bashize yayaboze. Uwo muntu n'umudandaza vy'ukuri, araguha ibintu nawe ukamuha amahera, ariko urumva ivyiyumviro vyiwe ni inyungu ziwe gusa, ntariko ariyumvira ineza y'umuguzi, ntariko ariyumvira ineza y'ikibano, ntariko ariyumvira igihugu. Rero umudandaza kugira ngo abe umugwizatunga
bimusaba yuko akorera muri uwo mutima wo kuzana ihinduka ryiza ahari kandi agakoresha kwiyumvira cyane ibyo ashobora gukora bizanira ibyiza abantu aho gukoresha ibintu byo kuzirika abantu ku gwatsi ibintu bya ubujanje ububeshi ngira ngo mwaravyumvise mu miseze baravuze ku bantu bagurisha igitoro c'amagendo ku mafaranga menshi abandi ugasanga ku ma station barahinyitse ibintu turamushira mu badandaza mugabo tugeze mu bagwizatunga uwo ntajamwo ariko arashobora kumuba ahinduye ingena akora hamwe n'ivyo akora. Murakoze cyane mugitangura mwavuze ngo ubugwizatunga cyangwa igwizatunga n'uburezi aha nk'abantu baciye ku ntebe y'ishure twama tuzi ko uburezi ari burya twaronse ku ntebe y'ishure mbe burya uburezi twaronse ku ntebe y'ishure burya bumenye twarese ku ntebe y'ishure burakwiye kugira ngo tube abagwizatunga. Kimwe mu bintu vyanteye intege nababaye ko nakuze nkunda gusoma igihe nashika muri kaminuza yari kaminuza y'u Burundi hajya hakujya kumutanga mu gisata c'indimi science sociale ariko neza mu congereza. Kimwe mu bintu vyanteye intege zo gusoma numwigisha yigeze kutubwira ngo yabanje kutwereka ntuze burya bubiko bw'ibitabo bibliothèque yatwigisha kuri yitwa méthodologie de la recherche acara tubarira ngo bijya bintu abigisha bababwira mu ishuri bigize ibice 30 vy'ubumenyi mukeneye kugira ngo murangize mushobora kugirira ikimazi igihugu nimwatwara bijya gusa muzogutwara 30% ushaka ko ubu umuntu w'ikimazi neza mu gihugu ivyo 70% bataguhaye biri hariya mu bitabo. Rero uca wumva ko mu vy'ukuri ubumenyi baduha mu ishure ni buke ugereranije n'ubwo dukeneye kugira ngo dushobore gukora ivyo dufitiye umwitwarariko n'umuhamagaro tubikore neza. Umuntu wese yizigiye kuzoshika kure akoresheje gusa ubumenyi bwo mu ishure aba yiteze umutego wenyene. Hariho ibintu utazoshobora utagize umwete wo kurondera ubumenyi bwo hanze. Ubumenyi bwo mu ishure ni buke cyane kandi ikibabaje nuko hajya ahantu abigisha babukura natwe turashoboye gushikayo ariko benshi ntibajayo. Mu bisanzwe umwigisha haro nabigisha bashaka bafata bijya bintu babona ko nyene abikomeye gose bakabiguhisha bikaba arivyo bagutega kw'imitego mu kibazo. Nico gituma rero notera intego umunyeshure ntugahazwe n'ivyo mwigisha kubarira. Ja mu bitabo, ja ku ma video, rondera abandi bantu bafite ubwo bumenyi muganire inzira zose bishobora gucamwo rondera ibindi birengeye bijya baguha mu ishuri. Murakoze cyane rondera ibindi birengeye bijya baguha mu ishuri baguha ibice 30% wowe ukarondera ibice 70%. Muriko muratanga kino cigwa mwakoresheje amwe mu mvugo nkunda cyane Nelson Mandela yigeze kuvuga ngo it seems impossible until it's done. Nza kubisigura mu majambo numva numva umenga ivuga ngo biragoye kuvyizera kugeza aho bibaye. Mbe muri uru rugendo rw'ubwizatunga nizihe ntambamye umuntu ashobora guhura nazo mbe iyahuye nazo yohangana nazo gute? Intambamyi umugwizatunga agira ni nyinshi ngira ndazishira mu migwi ibiri. Hariho intambamyi ziri muri we wenye n'ubwiwe hakaba n'intambamyi ziri hanze yiwe bivanye n'ahari ko arakorera bivanye n'abantu bari kumwe. Mvuze ahari ko arakorera ni context, hari ama context usanga goye canke ukaba uri kumwe n'abantu batakumva baguca intege bagufata nabi nyene. Hanyuma intambamyi ziri mu mugwizatunga wenye n'ubwiwe nukutiyemera n'ubwoba nukwigereranya n'abandi nugucira urubanza ivyo ariko arakora ukagira kubikora no kubisuzugura. Cyo gituma hariho imvugo zimwe nashaka kuzanda ndateye intege abantu ntibazikoreshe kuko izo mvugo mu nsiguro yazo zirimo kugaya ivyo bintu uri kurakora. Kirazira kuvuga ngo ndiko ndapfufahaza. Umuntu apfufahaza n'umuntu nawe nyene atazi neza ko hari kizovamo. Kandi ukuri kurabipfufahaza mu mutwe nyene bica bipfufahaza ikanyene. Biranagora ko n'amaboko abikora neza iyo nawe utavyemera. Izi ntambamye rero ziri mu bwenge
bw'umugwizatunga mu vyiyumviro vyo no mu vyo yemera n'amablocage manto ni ibintu biza bikabuza ubwenge bwiwe kwidegemvya mu gukora ivyo bikorwa. Izo nizo mbi cyane gose kurusha zijya zo hanze. Iyo wewe uvyemera, iyo wewe ubiha agaciro, iyo wewe wemera ko bishoboka, naho abandi bose bokugwanya urashobora kubishikako. Mugabo naho abandi bogukomera amashi bakakwemeza kuri gitangaza, wowe utavyemera ntavyo upfushitseko. Kuri izi ntambamyi rero ziri imbere mu mugwizatunga, ikintu akwiye gukora ni ukubanza kuzimenya ingorane mfise ni iyihe. Umaze kuyimenya ugaca uhangana nayo kandi imwe ku yindi kugeza zose uzinesheje. Reka mfate uburorero bubiri. Urashobora kuba uri umuntu atiyemera, kimwe bita estime de soi mu gifaransa, kiri hasi cyane. Ico kintu ukwiye kubanza kucicarira ukabanza ukiyemeza muri wewe kushoboye. Kugira ngo wiyemeze kushoboye bigusaba kwinjiza mu bwenge bwawe ubumenyi buza busambura ubwatumye wibaza kudashoboye. No kuvuga gwiza ivyiyumviro muri wewe bituma wumva kushoboye. Hariho ubuhinga bwinshi bwo kubikora. Urashobora gusoma ibitabo bitera intege, urashobora kugira urutonde rw'ibintu umaze gukora, urashobora kuganiriza abagenzi bawe ukabasaba bakubarire ivyo bakubona ko vyiza. Uko ivyo bintu bigwira muri wewe niko za nguvu za kwa kutiyemera zigenda zisubira hasi. Cha kabiri notanga kwa karorero ni kuba umuntu akorera mu kajagari, ajyama amasaha atagira urutonde. Iyo habaye match, habaye ama competition, ajyama saa 8 z'ijoro. Umuntu afungura mu kajagari, umuntu atitwararika kwitaho umubiri wiwe, ashobora gufungura rimwe mu musi wose kandi ataruko bya bimunaniye, akafungura saa 8, ejo agafungura saa 10, ukamuri kurahungabanya umubiri wawe. Burya nta muntu n'umwe ashobora gukora ikintu na kimwe adafise umubiri. Nico gituma umuntu afise umugambi muzima yitwarari ku mugenzi wiwe bazoshikana mu kuzimu yitwa umubiri wiwe. Birasaba rero ko umuntu agira discipline, ko umuntu agira indero, adafa ivyo afunguye, adafa ivyo anyoye, adafa asaha aryamiye, adafa ibiganiro agiyemwo, akoresha umwanya neza, ukabanza ukishira ku rutonde kugira ngo iyo ntambamyi ntizokubuze gushika ku ntumbero. Kuri babandi rero bo hanze bamwe baguca intege, bajya ubafata nk'abantu baje kukugabisha, ntubafata nk'abantu baje kukubuza, kuko umuntu akubariye ngo ntibishoboka, mu vy'ukuri caba kubariye abavuze ko bidashoboka kuri we ntaba ariko avuga wewe, aba ariko arivuga. Akubwiye ngo ntibishoboka rero ugatahura ko avuze ko bidashoboka kuri we, cubihindukiza iwawe nawe urabe mbega kuri jeweho birashoboka, mbega kugira ngo bishoboke kuri jewe ni igiki nkwiye gukora, ni igiki nkwiye kwirinda. Abantu baguca intege bafate nk'abahanuzi batazi guhanura, impanuro zabo bazizana ukuntu gucuramye umenga baje kukubuza. Hanyuma hezu zigorore urondera ico bariko barakubwira, nimba hari cigwa wokuramwo ugikorereko. Reka ngarukirize ngaho, intambamyi ntaho zijamo zose, ariko ukwijisa kose urashobora kuronka inzira nziza y'ingene muhangana, kandi aha ufise wa murezi bica vyoroha kurusha. Murakoze cyane. Tuko turasozera mu bibazo tumubaze umutimiro wacu nk'uko atunganya iganiro, ariko kandi muba muriyumvira ibibazo muza kumubaza mu mwanya. Ndiko ndumviriza mu ncamake, intambamyi ni zibiri z'uburyo bubiri. Hari intambamyi z'uyo muntu nyene ziba ziri bwina muri wewe, kandi izo nizo ziba zikomeye. Iyo ushoboye kugwana nazo nta kabuza ko umugwizatunga. Ariko kandi akaba ari intambamyi ziva hanze. Muri izo ntambamyi ziva hanze watanze abantu bari uburyo bubiri. Bamwe bacana intege n'abandi baterana intege. Nca nibuka sinzano nagisomye ngo babita destiny killer na destiny helper. Kandi canyoheye cyane nuko mwavuze bose ari ngirakamaro. Abambere mwavuze abaterana intege by'ukuri baba ari ngirakamaro, ariko nabo bacana intege bavuze ko umuntu yo bafata nk'abahanuzi batazi guhanura. Ndabashimiye cyane. Hama mwaciye muhereza ku kintu mvuga ati iyo rero ufise wa murezi biroroha cyane. Nkaca ngira nti uri kurara muri bihugu byacu biragoye cyane kuri aba bantu twita abagwizatunga kubaronka, kuko biranagoye kuri aba bantu twita abagwizatunga ko baja kuri televiziyo cyangwa ku radio kuvuga ingene baronse ubwo butunzi bafise, kumbure tukabigirako. Mbese uri kuraba muri aho hantu udashobora kuronka wa murezi
agufata ukuboko wamureza kubwira ati ibi ntibikogwa ibi birakogwa uwo bigenza gute? Ku bagwizatunga bari hano n'abandi bashobora gukurikirana kino kiyago, no basaba ko ubwa mbere bwobwo iyo ngorane uvuze niyo abagwizatunga bafata umwanya wo kuganiriza abakiri bato kugira ngo babatere intege ntibagwiriye kumvu zitandukanye. Hariho abakoze neza mugabo batumva ko bikenewe canke badafise umwanya wo kubikora, batumva ko gukora gutyo baba baterereye mu guteza imbere igihugu. Hakaba n'abandi ivyo bakoze batokubahuka ngo babibwire umuntu, birimwo n'amakosa ashobora no kubakwegera imanza. Rero ko bimeze gutyo, reka tubironderere. Tubarondere gute? Hariho inzira zibiri zo kubikora. Inzira ya mbere nukurondera abarezi mutazobona n'amaso mu yandi, mugabo ivyiyumviro banditse bishobora kugufasha gutora umuti w'ibibazo uburi kurahura navyo. Nta muntu w'umugwizatunga atarasoma Napoleon Hill canke wa wundi yari kara chevre de ma mère, impene ya mama. Hariho abantu utarasoma ibitabo vyabo no gusaba kutokwiruka cane mu byo kugwiza itunga. Ushobora gutsitara ntumenye ko wanatsitaye, ugatemba ntumenye ko watemvye. Aba bantu babibayemwo bagasiga inzandiko barashobora kutobera abavyeyi tutabanje kubona n'amaso mu yandi, kandi bamwe barapfuye. Iyo ni inzira nziza cyane yo kuronka ubumenyi ukura ku murezi atakihari kandi mutabonanya amaso mu yandi. Ndabatera intege mumenye icongereza kuko hari ama video menshi kuri YouTube ashobora gufasha umugwizatunga mugabo menshi ari mu congereza. Ababikora mu Kirundi ntibaraboneka, ngira ngo tuzobishika ko mu myaka iza. No mu Gifaransa hari nke. Iyo ni inzira ya mbere, kurondera ubumenyi kuri abo bantu ziko babikoze bafise ijambo rishobora kugufasha kurengana intambamye kanaka, ugasigara gusa uraba ingene iryo jambo ingene urishira mu ngiro muri context yacu. Kuko hari gihe bakubarira ikintu gikora mu Buyapani mugabo kizanye hano ugasanga nticorosha. Inzira ya kabiri ni mushireho imyanya yo guhura nabo musangiye ingorane. Iyo abantu bariko bakorera ahantu hagoye birabasaba kuraba ingene batosoma nturi. Kugira ngo ntimusome nturi birabasaba gufatana amaboko. Muhuye muri abagwizatunga 10 naho mutovuga ibitabo mwasomye, mukavuga ivyo mumaze gukora n'ivyo mumaze gushikako, muzosanga muri ko murafatana amaboko mwabaniye abarezi. Iki kintu kirafatiye ku ciyumviro cacu witwa Napoleon Hill, ikintu yise the master key principle, no kuvuga urupfunguruzo rwugurura imiryango yose. Yavuze ngo iyo abantu bahuye bafise intumbero imwe mu bwenge bwabo ata bintu byo gusekana birimwo, harimo harmony hagati yabo, ngo bagashira ivyiyumviro vyabo hamwe, nimba ari batanu ngo bashoboye gukora ikintu kiruta ico bokora hamwe mu wese yokora ukwiwe, bagaca bateranya ivyo bakoze. No kuvuga muri batanu mugakora nk'umugwi, ivyo mukora bisumba ivyo mwokora umwe wese akoze ukwiwe, mugaca mubiteranya. Kubera iki? Kubera hari ukuntu iyo abantu bafise intumbero imwe kandi bumvikana, hari ukuntu wowe uvuze ikintu gice gikabura ikindi mu bwenge bw'uwundi, uwo nawe wavuze kigakabura ikindi mu wundi, ugasanga muri ko muraduzanya, noneho ugasanga n'umunyantege nke muri mwebwe asigara ari umunyenkomezi kubera ari mu bandi. Rero muraba ukuntu nka rimwe mu kwezi mwohurira ahantu muvugana ibintu vyanyu, ibintu muri ko murakora. Hariho ababikora bagaca bahurira ku kayi bakavuga ati uyu munsi ntituzonka icayi muhira, tuzohurira ahantu kanaka canke agakafe, tumara isaha turiko turaterana intege, turiko turavugana ingene ibintu bimeze, ama opportunity hari. Kuko ari ngi usanga ivyo uri kurakora ujya yari umuguzi mwiza cyane kuri wewe, muga kwera mutigera muhura, ugasanga ibiriko biraborera muri stock kandi umuguzi ahari. Mumaze kugira iyo platform muhuriramwo, usanga muri ko muraduzanya cyane. Hanyuma uzotombora akabona umudandaza rero canke umugwizatunga, kasimvuga umudandaza ashobora kumubera umurezi, biza ari vyongera kuri ivyo muba muri ko murakora. Mu bibiri nofata ngira ngo muri byinshi byiza mwavuze, numvise kumenga nta vyitwazo na bimwe bihari byo tuma umuntu ataba umugwizatunga. Mwaciye mutanga karorero ati urashobora kutaronka uyo murezi,
ariko hari ibitabo muca mutanga akarorero ka Napoleon Hill na n'uwanditse Le Chef de ma mère. Yandi majambo rero hariho uburyo bwinshi bwo kuronka abarezi nitwege guhaguruka kugira ngo tubikorere, ariko kandi muca muvuga ati ni vyiza gukorera hamwe, kandi abarundi barabivuze ubugirigiri bugira babiri kandi ngo ibigiye inama bigira imana. Nuko rero ndiko ndarangiza ibibazo byanje, mbe uyu munsi twovuga ko Acher NIYONIZIGIYE ari umugwizatunga gute? Ikibazo ciza cyane kandi kirakunda kubazwa cyane abakoci. Ni kubera iki mufasha abantu ibintu mutakoze? Ubwo izifashanyo zanyu nizo. Jewe ndafise ibikorwa ngwizatunga natanguje, ariko kubera akazi nkora sinabikoze muri bwa buryo bwo kubikora jewe nyene ndavyicaremwe kuva biri mu ntango biduge. Natanze icimviro mu bagenzi dutanguza ishira hamwe ryo kubaka amazu, turarondera umutahe mu buryo nyene busanzwe cyane, hanyuma turageraho tujyandikisha mu nzego z'igihugu, hanyuma turaronderaho dukorera, turagura ikibanza, turubaka inzu iracari ya mbere ntiturashobora kuyigurisha. Novuga ko nabikoze mu buryo bwa investissement, mu buryo bwo gukora nk'umugwi, ariko ndi mu batanguje ico gikorwa umufondateur, kandi ndi muri conseil d'administration, no kuvuga ndabikurikiranira hafi. Iruhande yavyo narakoresheje cabinet ya coaching mu myaka irenganye, aho nategura ama conference publique, inyigisho zugururiwe bose abantu bakariha. Kindi gihe naho nkagira ibikorwa byo guherekeza abantu coaching, ari umuntu umwe canke ari umugwi w'abantu, n'ubu ndacabikora mu buryo bwo kubirihisha. Hariho ivyo nkora kugira ngo mfashe abantu ntabanje kubirihisha, ariko hariho n'ubwo ruhande rw'igwizatunga kuko nasanze ni ibintu bikenewe, ni ibintu abantu bakeneye, kandi hari abantu biteguriye kubiriha. Ndavuga nti ngiye ndaduza ubumenyi, ndabona aba bantu noshobora kubagirira ikimazi. Rero mu majambo make mu bagwizatunga ndimwo, naho ico ntakunda kugishira imbere kuko hari ibindi nkora bica biza bikimira bikakirengera. Murakoze cyane. Batanguriye aho bari guhereza ngira ngo bavuze ati ni kenshi cyane twigishwa n'abantu gutanguza imigambi, ariko ugiye kumubaza by'ukuri ugasanga ubwiwe nta mugambi yatanguje. Ariko ndabashimiye mwebwe ko mwigisha ibyo mukora. Numva umenga twomukomera amashi kuko yigisha ibyo akora. Ego murakoze cyane. Iki gice ca mbere reka twigarukirize ngaha kugira ngo dusangire inturire n'abatumire bacu bari hano baje gukorokana iki kiganiro. Reka tubikore uku gukurikira. Numva umenga igice ca mbere twokwakira ibibazo 5, hanyuma umutumire aca manza vyishure, hanyuma vy'ukuri nimba hazo bakiriho ibindi n'umwanya ukidushoboza ko umwanya uracari mwiza, turashobora kutasubira kandi kwakira ibindi bibazo 5. Reka mfashe sabe Ervin aze aratanga mikro kugira ngo bigende neza.